Nyob zoo los yog mas nkaus li rov qab tuaj lawm, hnub no lub 8 hli ntuj vas thib 15 xyoo 2025, vam thiab cia siab nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo. Tau plaub tsib hnub tag los no kuv hais tias kuv yuav tuaj nrog Lauj Txhiaj Lwj thiab Thoob Nis Sky nkawd tham no na, tab sis mas kuv ho tsis khoom vim yog hais tias tus muam tub sab ntawd nco nco kuv li, nws tias kom kuv nrog nws tham tso ces kuv mam los nrog nej tham no ces kuv tias ok. Ces kuv ho tham nrog nws lawm kuv thiaj tsis tau los nrog nej tham na. Tab sis hnub no kuv yuav muab lub sij hawm me me no coj los nrog nej tham me ntsis na, ok. Es yog hais tias nej leej twg hnov kuv daim video no no ces thov nej pab muab share mus rau Lauj Txhiaj Lwj thiab Thoob Nis Sky nkawd na, kom nkawd nrog mloog no na, ok. Txawm nej leej twg yog xav li cas rau kuv los kav liam na, nej leej twg yog hais li cas rau kuv kav liam na. Kuv ntseeg kuv tus kheej xwb na. Kuv yog ib tug tuaj nyob saum YouTube saum no, kuv tsis tau tuaj nrhiav nyiaj li sawv daws na, qhia nej sawv daws paub. Nej saib kuv tus YouTube xwb nej yeej paub tias tsis nrhiav nyiaj na. Kuv tsis muaj khos xab nas dab tsi nyob rau hauv na, ok. Kuv tuaj muab txoj kev ncaj ncees rau sawv daws xwb na. Kuv kuj tsis tau tuaj txiav plaub txiav ntug rau sawv daws thiab os, tab sis kuv tuaj muab txoj kev ncaj ncees xwb na. Kuv meej meej rau nej na. Txoj kev ncaj ncees zoo li cas? Yog koj tuaj koj tham txog koj tus kheej, koj piav txog koj tus kheej, txawm yog koj yuav khav theeb kav liam, koj yuav thuam koj tus kheej li cas los kav liam, kuv tsis care, rau qhov koj ua rau koj tus kheej xwb na, tsis yog kuv teeb meem, tsis yog leej twg teeb meem. Tab sis yog koj los mus muab luag teeb meem los ua koj teeb meem na, luag tuaj tham txog luag, luag tuaj piav txog luag, luag hais txog luag, koj cia los tawm tsam luag, cem luag, saib tsis taus luag, qhov no ntawd los kev ncaj ncees kuv yuav tawm los na. Rau qhov luag twb tsis hais txog koj na, twb tsis noj koj nkaub, tsis tuav koj npe los twb tsis hais koj dab tsi na, vim li cas koj thiaj mus tawm tsam luag na? Yam twg yog luag hais txog luag tus kheej yog koj tsis nyiam na, niag lub liab tawm xwb, koj mus mloog dab tsi na? Mas yog nej leej twg los mus tawm tsam ib tug neeg twg uas nws tsis muaj khuam phib rau nej na, es nej xwb tim tsis nyiam nws, ntxub ntxaug nws, tsis nyiam tej lus nws tham los tej lus nws hais na, ces kuv yuav los muab kev ncaj ncees na. Ua ntej tshaj plaws kuv nrog Thoob Nis Sky tham tso, kuv tuaj hais lus kwv lus tij xwb na mog, ok. Es mloog zoo zoo, cov lus no yog qub lus xwb os, zaum no yog zaum thib ob kuv hais rau koj na. Kuv nug koj tias yog koj tuaj vib cais los yog koj tuaj vib cas neeg na yog? Es thov koj pab qhia kom meej meej seb. Thaum kuv twb hais qhov no tub qaug koj ne, koj tsis txaus siab rau kuv ne. Kuv twb yeej cais meej meej hais tias yog koj tuaj vib cais neeg no ces yuav tsum pub neeg vib cais koj thiab, mas sib tawm tswv yim, tuaj tham txog txoj kev xav ntawm yus tus kheej xwb. Yog tias koj tuaj vib cais neeg no ces nco ntsoov pub neeg vib cais koj thiab na. Tab sis yog koj tuaj vib cais neeg no ces yog tawm tsam lawm na, piav tsis zoo txog luag, thuam luag los yog no los mas na. Ces zoo li no ces yog tub qaug neeg os. Ces thaum tub qaug neeg no ces luag yuav los hais yus thiab os, luag yuav tawm tsam yus thiab os. Ces yuav muaj sib cav sib ceg li koj tam sim no koj na, Thoob Nis Sky. Mas yus yog ib tug neeg nyob yog yus tiv tsis tau, yus tsis nyiam neeg hais yus, los yog neeg nrog yus sib tham no ces txhob tham nrog neeg xwb. Kuv twb hais rau koj ne, koj tsis nyiam nrog luag sib tham sib pauv tswv yim ces txhob los mus nrog luag sib tham. Koj tsis nyiam kom luag los vib cas koj ces koj txhob vib cas luag xwb. Tsis nyiam kom luag tawm tsam koj ces txhob tawm tsam luag xwb. Ces koj tuaj piav dab neeg piav keeb kwm tsis muaj leej twg tawm tsam koj na, neeg khaws mloog xwb tiag. Kuv hais li no rau koj thaum ub thiab ne, phib koj thas this thiab lauj. Koj ces kuv luj liam na, mas txawm li cas los kav liam. Hnub no kuv tuaj tham nrog koj kuv tsis tawm tsam koj na mog. Kuv hais no rau koj, qhov koj tuaj saum no na, txawm luag nyob tom vaj tom tsev luag tsis kom koj mus hais luag tej plaub tej ntug los koj yeej hu xov tooj mus nrog luag tham kom luag piav rau koj, koj yuav tuaj tham. Txawm yog luag tuaj tham saum no los koj pheej mus nug luag, luag twb tsis toob kas kev pab ntawm koj los koj pheej yuav mus hais tias es yog li cas no ua li cas no, es qhia rau kuv puas tau, koj puas kam kuv hais saum no, koj puas kam kuv tso koj tej lus saum no. Txhob coj li no na, Thoob Nis Sky, koj tau hloov tiag tiag na, neeg thiaj tsis cem cem koj. Li kuv hais thaum ub kuv tuaj hais rau koj zoo zoo xwb, koj cem kuv ne, koj tsis pub kuv hais koj ne, koj cem lawv me cab tsis muaj me cab, koj tseem muab lawv ntawg mus rau dab teb ne, kuv tias ua li koj tsis zoo nkauj los. Kuv tuaj tham lus kwv lus tij lawm, koj cia li cem kuv ne, ces kuv li ub li no ne, kuv tsis xav hais tej qub lus lawm na, ok. Tab sis txawm li cas los kav liam, tso tseg mus na, kav tsij tuaj piav dab neeg zoo dua na. Hnub no kuv hais rau koj Thoob Nis Sky, kav tsij tuaj piav dab neeg piav keeb kwm xwb, rau qhov koj tsis nyiam neeg vib cais nrog koj ne, koj los tsis nyiam neeg vib cais nrog koj ne, koj los tsis kam neeg vib cais koj thiab ne. Ces nej muaj yus tsis nyiam li cas ces yus tsis txhob ua li ntawd na. Hnub no kuv hais lus zoo zoo rau koj xwb no, ok, koj txhob los tawm tsam kuv, tsis zoo nkauj na, kuv qhia rau koj ua ntej os. Lus nrog koj tham ces tsuas muaj li no xwb na hnub no na, ok. Tsam no kuv ho tig nrog koj tham na Lauj Txhiaj Lwj. Koj mas koj tuaj tham mas koj hais tias koj tuaj piav txheej xwm no na yog, los xyov yog dab tsi uas kuv tsis paub lus Hmoob, ok. Nws mas khuam mas tias koj tuaj piav qhov happen, qhov uas nws tshwm sim, es koj tuaj muab rov qab los tham rau sawv daws mloog thiab sawv daws xav li cas na. Mas khuam li no no los mas na, ok. Tab sis kuv mloog mas tsis zoo li ntawd na yog. Koj lub cwj pwm los koj coj li Thoob Nis Sky thiab. Koj tos tsis nyoog ib tug twg tawm plaws ib qho dab tsi tsis hais phem tsis zoo los koj muab coj los mus hais ua lwj ua liam li lauj. Twb tsis tias koj muab tham rau sawv daws mloog xwb lauj. ib me ntsis koj tseem npau taws tseem chim rau lawv thiab lauj. Kuv muab ib qho sample thaum i kab pum toj siab los mus nrog Khen nyob tim teb chaws Fab Kis koj sib cav sib ceg na. Yog muaj tseeb npaum li koj hais na Lauj Txhiaj Lwm, es koj tuaj tham txheej xwm li koj hais xwb na, es koj mus nrog lawv sib cav sib ceg dab tsi na? Koj nkag mus rau tod dua dab tsi na? Cas koj tsis nyob twj ywm na? Tos vim li cas hnub no kuv ho muab qhov no coj los hais me ntsis rau koj? Koj cia li los mus hais tias Khen mas nws yog ib tug neeg tsoob nws tus muam na yog. Ntawm no yog sib cav sib ceg thiab no yog mus hais tsis zoo rau luag lawm. Rau kuv to taub na, nws tsis yog koj tuaj hais txheej xwm lawm. Luag teeb meem luag sib cav sib ceg tsis koj na yog. Luag twb tsis tau hais koj ne. Yog koj xav mus nkag rau hauv lawv lub voos hauv mas koj tsum mus tias o hais li koj tsis zoo nkauj, txhob hais li koj, txhob ua li koj no xwb mas tau los mas. Tab sis koj cia li mus tuaj ib tog cia li cem ib tog na yog. Khuam xav thiab lauj Lauj Txhiaj Lwm, koj tsis me yaus lawm, koj neeg loj neeg laus lawm yog. Ib tug neeg paub tab paub cai lawm. Yog koj yog ib tug me yaus mas kuv tsis hais. Koj twb yog ib tug neeg coj tshoob coj kos, coj plaub coj ntug, coj xaiv coj lus ne, ua cas koj tuaj hais lus li no na? Tsam no ho hla qhov no mus, thaum Thoob Nim Sky los mus muab Nkauj Nag Thoj ntawg mus rau dab teb, kuv tawm tuaj tias ua li koj tsis zoo nkauj, koj tseem mus tuaj Thoob Nim Sky tog thiab lauj. Koj kuj tsis tau cem kuv, tab sis koj mus support Thoob Nim Sky na, koj tias yog lawm yog lawm, kuv tuaj support koj na. Nws hais dab tsi mas koj tias yog lawm yog lawm. Koj ua li no dab tsi na yog? Nws twb ua tsis yog lawm na, koj tseem tias yog na. Npaum li no los kuv twb tsis hais koj dab tsi li thiab os, kuv nyob twj ywm rau qhov nej muaj kev xaiv ntawm tus neeg nej nyiam os. Nej xav mus support leej twg los nyob ntawm nej na, tseem nws yog tsis yog, yog nej nyiam no ces that's ok. Ua li cas hnub no kuv tuaj tham txog koj? Lawv tej plaub ntug lawv ua nyob rau teb chaws Nplog na, sib daj sib deev na, tej niam txiv ntawd na, lawv yuav hais li cas lawv lwb na, tsis koj npa nham na yog. Hnub no koj cia li mus hais tias nws dag li no mas nws qhov pim li ub li no, koj cia li mus cem qhov pim li ub li no tuaj li ne yog. Yog koj npa nham los koj mus cem lawv lub qhov pim ua dab tsi na? Yog lawv los hais koj, cem koj, muab koj coj mus nkag rau lub voos mas koj mus cem lawv tau mas. Tab sis koj nyob nyob koj cia li mus cem lawv dab tsi na? Lawv yuav hais li cas yog lawv lwb na, nws muaj nom muaj tswv na, yuav los hais na. Plaub ntug yog lawv plaub ntug na, koj muab coj los rau koj ua dab tsi na? Koj mus cem lawv qhov pim tsis muaj qhov pim, pim me cab li ub li no ua dab tsi na? Tej lus no tsis yog lus lawm, tsis yog txiv neej yawg lawm yog. Mas kuv hais rau koj na, tso tseg na. Koj kav tsij mus piav koj tej txheej xwm xwb os, koj txhob mus cem neeg na. Tsam no kuv ho yuav los hais luam kiag no na, yog tias Thoob Sky thiab koj na Lauj Txhiaj Lwm, yog nej nyiam mus rau lub voos hais pim hais qau, mus nrog luag sib cav sib ceg ces los tom kuv xwb. Txais tos na, tab lab neb xab mem na. Kuv tsis xav hais pim hais qau lawm, kuv tsis xav hais lus phem lawm, kuv yog ib tug muaj kev ncaj ncees lawm. Vim li cas kuv thiaj hais pim hais qau los yog hais lus phem? Muam lawv cov no hais rau kuv tiag, cem kuv niam kuv txiv tiag, tsoob kuv niam tsoob kuv poj niam, kuv txiv tsoob dev, kuv yog noob tsis zoo noob pluag ne. Yog yus yog ib tug txiv neej yawg tiag tiag na, yog luag phim qhov twg hais qhov ntawd xwb, mus hais pim hais qau xwb ne thiaj mus deb npaum no na. Tab sis kuv hais rau nej, nej cov neeg zoo ua zoo na, cia cov kev phem kev liam kev lwj kev tsw rau peb, ok. Nco ntsoov kuv hais os, leej twg nyiam hais lus tsis yog kev yog cai ces los ntawm kuv na, kuv txais tos txhua lub sij hawm, ok. Tab sis ua ntej kuv yuav tawm tsam ib tug neeg twg kuv qhia zoo zoo na, hais zoo zoo, yog tsis nyiam xav tawm tsam ces ua tuaj xwb. Ho yog xav tias kuv hais yog ces hloov xwb. Nws muaj yus twb tsis nyiam ib tug neeg, neeg twg cem yus na, twb tsis tias yuav cem yus na, qhia yus xwb twb tsis tau na, twb tau qaug yus na. Es yog li ntawd yus pheej mus qhia luag dab tsi na, cem luag dab tsi na? Yog tias nyob nyob lawv ces los hais koj los cem koj ua ntej mas yog mas. Luag npa nham na, koj muab luag npa nham ua koj npa nham dab tsi? Tsis txhob los mus hais rau kuv tias npa nham ntawm no twb tsis kuv npa nham, ua cas kuv ho los kiaj khoob nej ua dab tsi? Kuv kiaj khoob tiag, kuv muaj kev ncaj ncees tiag. Tus neeg ntawd nws ua dab tsi rau koj koj thiaj mus ua rau nws na? Ho yog koj ua koj tham koj xwb kuv tsis care os. Nej leej twg yog ua ua nej tuag kiag kuv tsis xom cai os. Tab sis nej mus caij tsuj ib tug neeg twg nws tsis muaj kua phib rau nej na, kuv tsis zoo siab li. Kuv lus nrog neb tham ces tsuas muaj li no xwb na, ok. Xyaum ua neeg zoo na. Tsam no kuv tig los mus rau nej cov kwv tij, nej pheej nyiam nyiam xa nyiaj mus rau cov neeg phem, cov neeg lwj, cov neeg tsw, cov neeg khib nyiab nyob teb chaws Nplog na. Twb mus deev luag poj luag sev los nej tseem xa nyiaj mus, twb mus ua tub sab tub nyiag los nej tseem xa nyiaj mus. Cov lus no kuv hais ntau zaus los tsis yog thawj thawj zaug na. Tsis tas li no nej xa mus rau luag twb tsis tias xa mus ces ntsiag to ne. Txhua txhua zaus nej xa mus sis cov nyiaj nej xa mus mus ua plaub ua ntug xwb lauj, nej rov qab los sib cav sib ceg nyob saum YouTube xwb ne. Txog tej nyiaj nej xa mus na, ua ntu zus lauj, tsis yog kuv lam hais lauj, kuv tsis noj nej leej twg nkaub tuav nej leej twg npe na, tab sis yeej muaj tseeb li no ne. Tus neeg phem tus neeg lwj neeg tsw tso kom tuag mus ntag ho. Mus pab nws dab tsi na? Thaum ub kuv twb hais ib zaug rau nej ne, tus neeg nws mus nyiag zaub nej tseem xa nyiaj mus pab nws, nej puas pom nws hloov? Tsis hloov lauj. nws tseem muaj tub sab ntxiv ne, npam kawg nws tuag ne puas yog? No yog nej xa nyiaj mus tham lais ib tug neeg twg kom nws mus nrhiav kev phem kev qias kev lwj kev tsw kom nws mus nrhiav kev tuag xwb lauj, nws tuag ne. Li ib tug me nyuam Hmoob me me na, nws mus tub sab tub nyiag na, es nws raug Nplog muab khi rau nraum lub moos tos na. Txawm yog Nplog ua tsis thwj los nws twb muaj nom muaj tswv nyob tid na, nom tswv mam qhuab qhia na. Nej mas sib xeem xa nyiaj mus rau tus me nyuam ntawd thiab ne puas yog? Quav dev, nej tab tom txwv ib co neeg mus ua neeg phem neeg lwj neeg tsw xwb na. Tus neeg twg ntshaw kev pab, tus neeg twg txom nyem koj pab tus ntawd tau na. Tab sis tus neeg twg nws mus ua kev phem lawm na, lub txim nws tsum tau ev na, tsis koj ev na. Li ib tug me nyuam Hmoob na, me nyuam yaus xwb na, ib tug tau npluaj ntaus nws taub hau tawg tag na, ua cas nej thiaj tsis xa nyiaj mus rau tus me nyuam Hmoob ntawd na, mus txhawb nws na, mus rau nws niam nws txiv na, mus foob tus tau npluaj ntawd na? Ib tug neeg loj neeg laus na ntaus me nyuam yaus na, ib tug neeg paub txoj cai teb chaws Nplog na, ib tug neeg kawm txoj cai teb chaws Nplog cov los na, los mus ntaus me nyuam yaus ntawd na, ua cas nej thiaj li tsis mus pab tus ntawd na? Leej twg pab? Tsis muaj ne. Sawv daws nyob ntsiag to ne. Ib yam li Mim Kwm ne, Mim Kwm na, yus tus txiv yog nom yog tswv na, yog ib tug neeg muaj xwj xiam na, yog ib tug neeg muaj koob muaj npe na, yus mus ua mib cab yus cia li mus deev hluas nraug ne. Npaum li no mas nej tseem sib xeem xa nyiaj mus pab thiab lauj puas yog? Ua dev plhu thiab ne. Tus twg qhuas nej na? Tus neeg luag zoo zoo, dab tsi tshwm sim rau luag, koj mus pab nws zoo los mas. Tus neeg nws tej tab nag ua lim hiam, tub sab tub nyiag, ua neeg phem, quav yeeb quav tshuaj, nws khev nws dab tsi na? Cia nws mus nyob txim ho, nws thiaj li yuav kawm tau ho cov kwv tij. Mas kuv hais rau nej na, peb sawv daws yuav tsum tau paub los muab tej no luj lim, tsim nyog ua los tsis tsim nyog ua na. Kuv lus nrog nej tham ces tsuas muaj li no xwb na hnub no. Tshaj plaws mas kuv xav kom Tony Sky thiab Lauj Txhiaj Lwj neb hloov na. Neb hais tau ntau yam ua tau ntau yam tsis zoo nkauj na. Yog yus nyiam sib cav sib ceg ces tawm tuaj sib cav sib ceg xwb. Txhob mus ua txuj piav ub piav no ces ib ntsis muab luag cem na. Kuv hais no rau neb na. Qhov txhua thaib no kuv yuav los hais rau nej cov kwv tij neej tsa thoob plaws qab ntuj khwb na. Txawm yog kuv tau hais tej lo lus twg siab nej, lo lus twg ho nchav zog lawm, hnyav zog lawm los zam lub txim pub kuv na. Kuv txoj kev xav ntawm kuv tus kheej kuv xav kom zoo xwb na. Kuv tsis xav kom peb sawv daws yuam kev los yog ua txoj kev phem tas li xwb na. Yam tsis zoo muab kom zoo, loj kom me, me kom ploj. Xav qhov zoo ua qhov zoo xwb na kwv tij Hmoob. No mus kuv yuav hu ib zaj nkauj no rau peb kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb na mog, xav kom peb sib sib hlub na. Ok. 50 ปี พี่น้องเฮา ได้จากเมืองลาว ได้มาเช่าอยู่อาศัยประเทศเมกา จากลุงป้าและอาวอาที่อยู่เบื้องหลัง ป้าให้ป้านา น้ำตาไตไหล Peb cov Hmoob poob teb poob chaw mus nyob phub ntiaj, tuaj tshais zias mus roos puv hav tu siab ua luaj. Mus nyob Thaib teb, rau Thaib tsuj, rau Thaib ua yuav, tu siab ua luaj kwv tij neej tsa. Peb khiav mus nyob tim Australia, mus nyob Fab Kis, nyob Canada, Amelikas, mus roos puv hav. Tu siab ua luaj li no na kwv tij Hmoob, yuav tsum sib hlub Hmoob thiaj yog vaj meej. Peb cov Hmoob poob teb poob chaw, tsis muaj teb muaj chaw nrog luag, cov nyob tim phub npiab tuaj tshaib zias, tuaj roob puv hav, khiav mus nyob Thaib teb rau Thaib quav yuam. Cai tsuas peb Hmoob tu siab tsis txawj tag. Peb mus nyob rau teb chaws Italy, Fab Kis, Canada, Amelikas, mus nrog luag kawm txuj kawm ci, sib hlub nab muaj Hmoob es. 50 xyoo, peb cov Hmoob poob teb poob chaw, mus nyob puv npias tuag tshaib ziab puv roob puv hav, raug luag lwm haiv neeg caij tsuj sai tsis tau haus. Kwv tij Hmoob es, tu siab ua luaj no, peb cov ruam yuav tsum mloog lus thiaj yuav tsis txias. Cov neeg ntse yuav tsum hlub cov neeg ruam nag hmo, cov neeg pluag yuav tsum kaw nquag thiaj li tsis txias. Cov neeg muaj nyiaj hlub cov neeg pluag, kwv tij Hmoob peb yuav tsum sib sib hlub mog. Ntiaj teb thiaj saib taus peb kwv tij Hmoob os. Yog peb tsis sib hlub, leej twg thiaj yuav hlub peb na? Kwv tij neej tsa Hmoob yuav tsum sib hlub. Ntawm no mus nthov kom Yawm Saub tus tswv ntuj foom koob hmoov kom sawv daws noj qab nyob zoo, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tas na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.